Feroinna zibá accíl íba decór uggúa bicí niroc manúic. Íte decóttu neeli zargói, ham horos nofar. Nobuzó né ki de? Zati zati íte ekkán zaga bái zadde eçé ar uggúa manúic lop faiyé, tar loi aró bondú ói giyé goi. Íbar nam óilde Haman. Hamainna loi, Feroinna loi, dinizon bondú ói baade Misiror sorhodot goillé goi, ekkán gula kéti lop faiyé. Ki kéti ze? Tormuz kéti. Bura uare de aró hoódde, "Ó zeça, bicí búk laiggé, duwá bát do na." Buraye hoódde, "Tuáñrare aññí bát diyum, ekkán ham gorá foribó, ebbar tormuz bazarottún besi aní diya foribó." Itará besito giyé, besi aní di bát tat háiye. Aññí baade Misirot góli aró Feroin hotá forede buzíba, hotá buzí faribá onará, í huzur iín ki hoór? Feroinna dó Hamainna Misirot góille goi. Misirot góli baade e decór mazé cóula thain gorí aró naingan sálla cók goijjé. Cók goríbar fúañti fúañti taráre decór naingan sá di félaiye. Di félai baade añárattú honó ham nái, añárar ekkán ham diya zouk. Tuáñra ki ham goríba en hoiyér ar? Feroinnaye hoódde, "Aññí Misiror bor hoborostánor dhakkán loito sair." Kiyór dhak? Namate zuwa? Hoborostánor dhak. Accá, loi loi logói. En hoiyér ar Feroinnare hoborostánor dhakkán di félaiye. Feroinnaye Misiror mazé noiya ham cúru gorí félaiye. Uggúa manúic morile garati taré uggúa uggúa thiañ diya foré. Nobuzó né ki de? Ek bosór fura giyóre tattú bajet boddo ói giyé goi. Boddo ói baade tar for bosór guñça Misiror hoborostánor dhak loi félaiye. Dhak loi baade te Misiror mazé bodda thiañ loi giyé goi. Thiañ loi baade Feroinnaye decór neta keta bekkún kini félaiye. Decór mazé decór théçor zoriya gorib gurba ókkol isimmi dam accíl de zuwainor zoriya bicí duk far. Feroinnaye gattú thiañ di aró isimmi dam maf gorí di félaiye. Pablikor dilot goille né ze? Nobuzó né ki de hotá? Ela hé decór mazé lamba no ze, bicí lamba góthona. Zettór mazé uzir uggúa mori giyé goi, thiañ ola manúic Feroinna loi zai ki banai di, uzir banai di. Feroinnar mehénnot óilde ela uzir boni raza boinné, raza boni baade Hamainnare hoódde, hoódde añáttu ekkán mone hoór, ki goittó mone hoór, hoódde mosjid modrasa bekkún bong, intin bong gorí di. Hoódde ar ki mone hoór, hoó tok gorí raza óite áti gorí féla. Hoódde añáttu ekkán mone hoódde, hoódde e decór maincóre añáre sójida goittó mone hoór. Feroinna elan gorí diyé ela. Boni Israil ókkolore hoódde mosjidot nomás fori no faribá. Aññí Allah bór dhawa. Te ki bole? Ek feṭa agede baadi ól. Beinna marailla fura agede íte bole Allah. Nauzubillah. Íte Allah kualar ela. Eçe duwá hándan, uggúa Boni Israil ar uggúa Kipti hándan. E Kipti hándan óla Feroinnare Allah maner, Boni Israil ókkol luhai luhai ebadot gorer. En thaimor mazé taré gonokkar uggúaye hoódde, "Ó Feroun, tor decor mazé Boni Israilottú uggúa morottu óibo, tor hókumotoré kensel goríbo." Feroinna ki goré só baadi ól, ki rukíto sar? Hoódde aijja lotta Boni Israil honó uggúa maiyafua morottua fúañti gúm zai no faribó. Tin háftar bútore morottua íba bafor fiçóttun maar gorbór bacca zanot zaibou goi. En hoibar fúañti fúañti Feroinna oçal di félaiye de, aijja lotta honó uggúa morottua maiyafua loi mil milaf gorí no faribó. Ki zomana deikkó no ze bazi ó. Ela en thaimot Allah hoódde, "Ó Feroun, wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin." Ó Feroinna, tui duniyar mazé maincóre komzurore burún doódde sai, boót doódde sai, toré burún diyum. Ki dibo hoiyé de ze? Wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin. Ó Feroinna, tui todbir goródde, tor kuwot bekkún estemal goródde, Boni Israil maiyafua morottua mil milaf no óiballa, bacca no óiballa. No buzó né ki de? Tin háftar mazé mazé bafor feçóttun maar gorbór mazé bacca íba no zaiballa. Aññí Allaye fikir gorídde, aññí mokor gorídde, todbir gorídde, no buzó né ki de? Aññí Allaye todbir gorídde, fua íba bafor feçóttun maar gorbót zaiballa. Allah fare né ze? No mate zuwa? Hozorote Isa alaihissalatu wassalamor maa bibi Moriyom, óine? Hoccá maiyafua ki cúndor. Hozorot Zokoriya alaihissalatu wassalamore Baitul Mokdisor mazé maye di félaiyé hédmotolla. Hoccá óiye mottor gusólhánar mazé gusól gorér Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam. Zai aró hoódde, aññí tor giribanor mazé foóñsito aiccí. Hoódde, añáre honó morotfua ede no suwe, suwa no foribó, Allattú toré ki diya forer? Morotfua uggúa diya forer. Allah fare ki no fare? Baf sára fua di fare, maa sára fua di fare. Adomor cáittanattú maa Háware diyé, Allah baf, maa sára bafottú fua foida gorí dahái ki no dahá? Ó bonda, tui toó kiyólla no manor? Allah iín ki dahá de hoiba no ze? Ó bonda, mui maa sára fua di faijjóm, morotfuain de no suiyaró maiyafuattún fua di faijjóm. Ó bonda, maa baf duní zon sára mui insán foida gorí faijjóm, ó bonda, toó kiyólla tui more no manor? Ebbe híkka no sa. Allah hoódde, ó bonda, mui toré keén keén niyamot ókkol diyóm. Tui niyamot iín hái hái aró mor cúkur goittó hoilum de, tui nacúkuri kiyólla gorór? Ó bonda, tui naijjol gasór guijjattún háñçi sa, dhákottún háñçi sa, agattún háñçi sa, faní asé né ze? Asé né bái? Nái. Ó bonda, sairó dhákottún luwar dóilla doro doro mala, mazé ki cúndor moza moza naijjol, ki cúndor miça faní. Óine ze, ibáre Allah, ó bonda, toó kiyólla tui more no manor? Añára Allaré zeddúr mana foré eddúr manir né ze? Manir? No manir. Allah Robbul Alominottún bacca dibálla honókkan asbab no lage. E Feroinna Allar loi aró mukabala gorí faribó né? No mate zuwa? Onora mato na, hotá buzíba onora? E Feroinna Allah Robbul Alomin loi ette mukabala gorí faribó né? Allaye hoór, "Wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin." Ó Feroinna, tui kúle kucíc bekkún goródde, bacca foida no óiballa. Aññí Allaye fáisala goijjí dé bacca óiballa. Nicí rait ói giyé goi, andaijja ratiya. Feroinna kutta fore fán fori aró falor mazé foóñc foóñc gunzar. Feroinnar fulic ókkol bekkún geçe geçe zurer. No buzó né ki de? Etunor mazé Hózorote Musar baf. Honnúa? Hózorote Musar baf accíl de Feroinnar soidaror bútore, ítaró hába, ítaró balahánar mazé, hítaró bildingor mazé soóijja accíl de Hózorote Musar baf. Allah Robbul Alomine Hózorot Musar maáre nicí ratiya nizor hócomor zorurot foida gorí dibilaiya. Ki foida gorí diyé de? Hoó na, eddúr zorurot foida gorí diyé de, Hózorote Musar maa ibne goijjó, Allattún ham uán gorá foredde etolla, añárattún huá foredde etolla, onorattún aib no gorá foribó. Aib goríba né ki? No mato, ín bar aib goríbo. Aññí ek zagat giyí na, añáre ezzone hoódde, huzur hoódde, onor waz bekkún golla né, hoódde, maa addo fua boi hoódde fúni no fare de. Keén goijjí de, aññí waz ma gutá maijjí tammare? Hoódde no hoódde, héçe hodún ki hoódde, aziya tor góror mazé diyór bóuse thana-thani dedde, hañli banai góror mazé lotka-lotki dedde, tottú córom no lage? Moloi ókkole wazor mazé diyór hotá hoilé muhé mikká gorór, musolman kualot de thufi thafi musolman, gobe sobe dórmor than, elom sára no sinedde musolmani kiyór nam? Musolmanottú córom lagedde bóle, moloi mosúd sára, uzur tará hoóde wazor mazé bicí aibor hotá, Allar kosom gorí hoódde, hoóde onoré ín hoóde maa fua boi fúni no fare. Tomma loi tuli aró banda boi roiyé dua, no buzó né ki de? Tor bos loi tuli londa londi dódde, diyór bóuse mati fare né? No mate zuwa? Mati fare? Hañli banai ekkabot mati fare né? Uzur, ekkabor hotá ki hoiba? Rasta rasta bekkún neeli giyé goi, dunar dare moddé fakka fakka roiyé. Eçé one no matito mana goille ar no fariba, ekkab melo giyé goi. Córom lage né ki de? Diyór bóuse mati fare? Hañli banai mati no fare, sazat diboni, fuz diboni, moi iba añár mouto boin ze, ekka dabai goitte ainnon de zuwa. Iba añár hálato boin. Zedún maincór loi aró tor loi neka jayes nai, hín loi mati faribi de. Zar loi aró tor loi neka jayes asé, íbar loi mati no faribi. Motorsaikel ar añárar ikká age hodún keri marito. Onorar ikká asé motorsaikelor keri de? Aijjó gancá ikká asé. Añárar ikká eggúa kawal accíl. Eddin añárar héçe 2016-r agottún, ite aññí ekkán úra hála zagat waásot giyí. Waás furai baade hoódde, "Uzur, onoré uggúa hoódde ceer fúnai na." Añáre age ceer tor foittán dua. Aññí de fúna sai. Añárar dua kobul no de kiyólla, Mai boinain de saikel sorer fiçot buk bazai. Óine ze dua kobul óibo? Hoó na. Añárar dua kobul de kiyólla zano ni bái? Ma boinain de saikel sorer fiçot buk bazai. Añárar decor juwan fuain de marer saikelor keri. Cúndor mikká maiya faile thiañ bole feri. Tattú hoto, aib no goijjó no ze, gom gom lager gar dholan hái. Ma boinain de saikel sorer fiçot buk bazai. Fuain mikká manúic ehón nai ze decot. Zati zati hoddúr zaiya, añí hoidde honó golti ór no ze, héen no gorér. Zati zati hoddúr zaiya, marelle birik, fiç loi buk loi, ógiye goi, ó bái thaik fiç. Tattú hoto gom gom lager maiyafuar dholan hái. Ma boinain de saikel sorer fiçot buk bazai. Añárar dua kobul de kiyólla zano ni bái? Ma boinain de saikel sorer fiçot buk bazai. Keéngorí dua kobul óibo? Añí de thík hoiyó bái, yián hotá thík ki bethík ze? Thík no hoilé mator onora aib gorón né ki? Aib goríle hotá dóro fúniba, añí binná zai maitto no lon no faiba. Añí honó waásot honó nai, añí hotá hoóinne ze? No hoóin no? Onorattún fín hoó foribó, bar kuli be waásot ki no goré, añí nai, añí no gorí. Añí dec yíanot así, dec yíanor ain kanunor bútore ki gorí añí? Tóiya. Ela hotá hoçé giyé dé ze, onora daijja fora bilaile, añí ham keéngorí goríyum? Bái o muhtaram, buzurg dosto, Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor maattún keén giyé dé? Hozorote Musar maattún cáhwat fura goríballa zos foida ói giyé goi. Hozorot Musar maa cáhwat fura goríballa góttu neeli giyé goi. Zadde ottór mazé foñtor eskot ókkol bekkún gúmot fori giyé goi. Hozorote Musar maa dayar darit goille goi Feroinnar górot. Hozorote Musar baf cetan asé, gat tiyai roiyé. Hozorote Musar maare dekíbar fúañti fúañti Allar zate pake tará duní zonoré cáhwator zos gorí di, milmilap gorí diyé. Allah Robbul Alamin héraitore milmilap mazé Musar bafor fiçottún maar gorbor mazé nutfa foóñiccé goi. Allah fare ki no fare ze? Ruki faribó Allare yián? Hozorote Musa maar gorbor mazé zettór mazé giyé goi, ettór mazé binna sóore gonokká raiyar, ó do Musa, ó Feroun, fua zibá bafor fiçottún maar gorbot zaibar cíl giyé goi, dhaki no faillíya. Ferounne decor mazé oçal dedde, aziya lota zedún Boni Israilor mazé morot fuain bekkúnore kotol gora zaibo, maiyafuaindore cúri diya zaibo, kanun banai félaiye. Ei lamba gótona Hozorote Musa alaihissalatu wassalamore Allar zate pake doriyar mazé bacai diya faiyé, Feroinnar górot loi zai bibi Asiya faillé, abar aní aró maar bukot diyé, no buzó né ki de, dhoóñr óiye, sabor maijjé, Musa decóttu giyé goi, nobuwot diyé. Dekí no de ze, abar añí baade Allah Robbul Alamine Hozorote Musa alaihissalatu wassalamore nizor koum loi aró decóttun nelai loi giyé goi. Loi giyé no ze, Allah formadde, "ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض." Añí Allaye faisala gorí félaiyi de, komzurore modot goríballa. Hare de? Komzurore modot goríballa. Bái o muhtaram, buzurg dosto, Allar kudurotor kanun óilde duniyar mazé komzurore modot gora. Hare de? Komzur. E añárar insán zati duniyar mazé zibon gorí de re, maiyafuain morotfuaindor bútore bekkúnottor komzur honnún? Hoó. Hontará komzur ze? Maiyafuain komzur. Kiyá? Maiyafuain de zai aró onorá ekká bot fare de re duan beci. Añárar mondor mazé maiyafuain de duan beci no fare, duanor baár mikká de ham gorí no fare. Zamaiye hamai aní dile hái fare, noóile hái no fare. Hotá buzí no faro né ki de? Maiyafuain komzur né de? Islam dormo aibar agottún maiyafuain eddur komzur accíl diya. Hoddúr komzur? Jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dorbaror mazé, "وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت." Allah kiyamotor moidanor mazé mouda óile ziyata ziyata fuain ókkolore Allar pegambor duniyar mazé aibár agottún morotfuain óiye dé óile mari no félaito, maiyafuain óiye dé óile gator mazé golai diyaró meçi zabai di félaito. Maiyafuain komzur accíl ki no accíl de? Hotá onora buzí faribá, añár moksódot foóñsir aññí.